使いますね。車両両通路、路線をご注意ください。発車しますご注意ください。次は緑橋です。今田の杉線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。On the right side will open. Please be careful of the train doors. 車両通路、中山線をご注意ください。緑橋です。コスモスケーキがまもなく発車します。ご注意ください。閉まるドアにご注意願います。次は森の宮です。長森鶴見緑線、JR線はお乗り換えです。出口は左側に変わります。On the left side will open. Please be careful of the train doors.